Bait 1 seh 3. I bas gelar Dibata Bapa, si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kerina. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kita enggo bebas genduari, sebab Kristus enggo mbebasken kita. Galatia 5 ayat 1a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 9, bait 1 ras si kedua. Dibata si mereken kemerdekaan, oke, secara responsorial. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa ganciken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si sehkel ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekakenNa, gelah kita jadi gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap masuk sada kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 359, bait si pemena siendeken dua kali. Pengakun kerna kinilangasupen jaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri uga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibereken Dibata sedekah enda. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, uga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta? Mari dage sipido gegeh ras kepentaren man Dibata, guna njagai kemerdekaan negaranta Alu ras rende i bas Kitab Ende-enden 304, bait 1, 2, ras 3. Alu mehamat perpulungen tedis. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna." Roma 12 ayat 2. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh banta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 77, bait 1 ras 2. Nale ras keluarga. Seh me paksana kita nge Kata Dibata si tersurat i bas Galatia 5 ayat 13 seh ayat 16. Galatia 5 ayat 13 seh ayat 16, ogeken kami secara tunggal. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ula kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ula iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, i jenda enggo kami pulung i bas gelar perpulungenNdu. Ermeriah ukur ngataken bujur man Tuhan, i bas kami enggo arak-arakNdu sebagai warga negara NKRI si kelengi kami, Tuhan. Wari enda umur negara kami, iprit kami, 80 tahun kami enggo merdeka. O Tuhan, idahNdu uga situasi i bas kami kerina. I bas erbage-bage kesempaten si ibereken man kami, o Tuhan. Tentu kerina kami perlu nungkun bas diri kami sekalak-sekalak. Payo kin kami enggo merdeka? Bapa, i jenda kami, ate kami erlajar kerna kataNdu. Gelah tuhu-tuhu, i bas kami memaknai kemerdekaan negara kami wari enda, kami sekaligus isuruh Tuhan kai si harus bahan kami perbeda guna memajuken negara kami, Tuhan. Kami bertanggung jawab gelah negara kami enda terus maju, semakin berkembang. Bapa, sampati kami, gelah iangkai kami kerna kataNdu. Sampati kami, gelah kami la terjeng ndekehken kataNdu, tapi pe ipakeNdu kami kerina, Bapa, makeken kataNdu enda i bas geluh kami. KemahenNdu pe, Tuhan, si dem kekurangen. Kam, Bapa, si ngajarisa, gelah ngasup kemahenNdu nuriken kerna kataNdu. Ngerana Kam man kami, o Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo ersikap guna megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, si buka Pustaka Si Badia, e me Masmur 34 ayat 16 seh 23. Masmur 34 ayat 16 seh 23, enda kari siogeken secara responsorial. Kerina kita dilaki ngogeken ayat genap, ras kerina kam diberu ngogeken ayat ganjil. Mari simenaken kita kerina dilaki siogeken menaken ayat 16. Kalak si tutus iperdiateken Tuhan, adi erlebuh ia, ialoi Tuhan. Tapi kalak jahat ikenderamna, e maka kejadian ate si Bapa. Erlebuh kalak bujur man Tuhan, ialoi Tuhan ia, ipulahina ia i bas kesusahenna. Tuhan nemani kalak si nandangi kepulungna, isampatina kalak si enggo bene pengarepenna. Kalak bujur pe mbue ngenanami kiniseran, tapi ipulahi Tuhan ia i bas kerinana nari. Badanna tetap ikawali Tuhan, e maka la lit sada pe tugasna. Kalak jahat mate perbahan kejahatenna. Kalak si nembeh ate man kalak bujur la banci la iukum. Tuhan si pulahi bangsana, kalak si ndai ia min penampat, tentu ikawalina. Si jenda kata Dibata si jadi renungen man banta. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Merdeka! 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 Meriah kuta i bas wari enda, Dibata enggo ngarak-ngarak bangsata 80 tahun. Luar biasa. Bage pe kita erkiteken bujur man Tuhan erkiteken seh kudarena pengakunta nandangi kemerdekaan si nandangi kita, enda labo erkiteken kengasupen kerina pejuang-pejuang pahlawanta si lebe. Sebab la mungkin banci bambu runcing naluken senapan mesin ntah pe bom. Tapi adi Dibata enggo ngatakenca, "Kam merdeka," tentu merdeka. Artina, kemerdekanta adalah anugerah Tuhan. Pemere Dibata si labo enda ise pe banci bangga dengan hasil karyanya. Bicara sungkun pe pahlawan-pahlawan si enggo i bas ingatna, labo ia ngatakenca gara-gara aku nge la, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan. Nah, sebelum kita masuk ke dalam pembacaan firman Tuhan pada pagi hari ini, dalam suasana meriah HUT RI ke-80 hari ini, lit sada masuk bas WA, bagaimana kesan seorang kakek di sebuah perkampungan di Jawa ketika dia diwawancarai oleh seorang wawancara, nina begini, "Kakek, menurut kakek, bagaimana pendapat kakek tentang RI masuk merdeka 80 tahun? Coba kakek jelaskan dengan kata-kata." E maka ibelasken bulang ndai ia bagenda, "Merah darahku, putih tulangku, hitam kulitku, kosong dompetku, tebal pajakku, pusing kepalaku." Loh, kenapa pusing, Kek? Pusing melihat negeri ini. Katanya merdeka, tapi rakyat masih sengsara. Dulu dijajah oleh orang asing, sekarang dijajah oleh penguasa negeri sendiri. Enda hanya sekilas nen kami bahwa bage me masyarakat kudarenda mencoba mengekspresikan hal-hal si alamina kudarenda i bas kita merdeka 80 tahun. Ekspresi dalam bentuk kritik man pemerintah, para pemimpin negeri ini. Gelahna memikirkan ulang kembali kai peraturen-peraturen si pada ratna, kai keputusen-keputusen si pada ratna si menyengsaraken rakyat, labo si mensejahteraken rakyat. Enda hanya sebagai refleksi man banta bahwa bicara sukun kami lebe Saitun lebe ya. Man kam Saitun, kai nge makna merdeka man bandu wari enda kita merdeka 80 tahun? Man Mamre, merdeka si uga nge si sebenarnya alakenndu selaku Mamre? I bas ninta negaranta merdeka 80 tahun. Man kam Moria pe, merdeka nge kam selama enda di rumah? Aku dah kam sangana PJJ-ta minggu enda, dah kam ngerana kita kerna Dibata bebasken bangsana terkait dengan ngalo-ngalo HUT RI dan sebagainya. Kenca dung aku erbahan pengelayasi, lit sekalak Moria, ya, sentabi Rembangkayu Guru Ginting Moria. Ya. Sentabi, sentabi, ya. Jadi, aku transparan saja. Guru Ginting si ngerana nina pendeta, kai? Guru Ginting ngenca merdeka, pendeta. Ulis nari ningku, Guru Ginting ngenca merdeka, pendeta, merdeka! Nina dah bage. Arah nina, arah Mamre si nukur Guru Ginting ndai. Ue, memang ia merdeka, kami kal merdeka, pendeta, nina bage masalah. Guru Ginting merdeka, si nukur salah merdeka. Nah, enda hanya apa saja ya. Mungkin Guru Ginting ndai maksudna gelah tawa suasana i bas PJJ. Nah, melala tugas si guna enda si perlu menjadi perenungen bersama warga negara Indonesia. Tapi ope enda gari-gari kami, si lebe teks enda. Engkai makana teksta i bas HUT RI enda, enda ngerana kerna keberpihakan Tuhan man kalak si benar, si erlebuh man baNa, si serko man baNa i bas situasina si sekarat. La kin nde harusna min teks enda ngerana kerna ucapan syukur, erkiteken kita tuhu-tuhu diberkati? Bage kita ngena teks enda seleda bahwa Raja Daud, ia enggo berhasil naluken Goliat, orang yang dihormati oleh orang-orang Filistin. Hanya dengan satu batu kecil berhasil merobohkan Goliat sang raksasa yang sangat dibangga-banggakan oleh orang-orang Filistin. Tapi kai terjadi? Kenca enggo talukenna musuh bebuyutan Israel, e me Goliat, ternyata lit masalah muncul i bas diri Daud. E me arah Raja Saul sendiri. Masalahnya apa? Setelah Daud mengalahkan Goliat, maka popularitasna semakin dikenal i bas Israel. Israel sudah mulai lebih menyanjung Daud daripada Saul sebagai raja. Dan ini menimbulkan iri hati dalam diri Saul. Sampai akhirnya Saul merencanakan untuk membunuh Daud. Karena dia berpikir ini berbahaya untuk kelangsungan kerajaannya, dia sebagai raja. Inget si enda me, terpaksa me Daud enda kiam. Kiam ia ku negeri kalak Filistin. Si ndai mbaru denga talukenna sekalak tokoh besar Filistin, e me Goliat. I taneh Filistin, Kai bahan Daud? Dia berpura-pura seperti seorang orang gila. Gelah uga, gelah ula ia itangkap jenari ibunuh orang-orang Filistin yang sudah mengetahui bahwa dia itu Daud. Nah, di tengah-tengah kondisina si terpuruk ndai, berada di titik nadi terendah ndai, nandangi mate ia bila ia mencoba untuk berpura-pura seperti orang gila, i je me ia serko man Tuhan. "O Tuhan, sampati aku." Bage me sekilas si nen arah teks enda. Seh makana, ketika Tuhan mendengar seruan Daud, maka mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar. Bage me adi nen bas teks bahasa Indonesia. Kalak si tutus iperdiateken Tuhan, adi erlebuh ia ialoi Tuhan. Mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar. Orang benar jenda tentu bukan tanpa dosa. Tetapi orang benar i jenda maksudken e mekap orang yang berusaha hidup taat akan firman Tuhan, sadar ia bahwa dia tidak sempurna, seh makana ia memerlukan Tuhan dalam hidupnya. Jadi orang benar itu selalu mencoba untuk mencari Tuhan, mencari kehendak Tuhan, e makana di mana pun Tuhan, dia berusaha untuk mencarinya. Akhirnya, mata Tuhan tertuju kepada mereka yang mencari Tuhan. Ayat pertama arah teks enda. Penungkunna man banta gundari, apai kin kita si pulung bas paksa enda yang tidak pernah mengalami yang namanya penderitaan, kesusahan, kesulitan, pergumulan? Ras sangana kita menghadapi pergumulan ndai, kita berseru pada Tuhan. E maka jenda, sangana kita berseru ndai, isempati Dibata kita, ipulahina kita, perban mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar. Lain ngenca, telinga Tuhan tertuju kepada teriak mereka yang minta tolong jenda. Perserko kalak bujur ndai idekehken Tuhan. Enda ngatakenca bagenda, bahwa orang benar tidak luput dari persoalan hidup. Ula kari siakap enggo rajin kita ku gereja, rajin kita PJJ, rajin PA kerinana, si beri kita persembahan, bagi persembahan ku gereja, kita aman, tidak. Orang benar pun banyak pergumulannya. Tapi i jenda katakenna bahwa ketika orang-orang benar mengalami badai menghantam dia, orang benar tadi berteriak minta tolong dan Tuhan menendengkan telinganya, siap untuk mendengarkan kapan pun dan di mana pun. Enda si mbabai kita sekalenda bahwa, ayolah, marilah, kejarlah, carilah, dalamilah Tuhan terus. Gelahna i bas kerina dampar geluhta tuhu-tuhu, Ia akan pada akhirnya memberikan kelegaan man kalak si berseru man baNa. Gundari si nen bas si debanna, adi nen jenda bas 7 bahasa Karona, tapi kalak jahat iperimbangna, e makana kenca ia mate mis ilupaken. Wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Tujunna kai? Untuk melenyapkan ingatan kepada mereka dari muka bumi. Artinya kai? Artinya, enda me keberpihakan ndai. Allah tidak pernah berpihak pada orang-orang jahat. Dia hanya berpihak kepada orang-orang yang benar. Alu bage arah teks enda, lit piga-piga hal sebagai perenungen banta kundena, bagaimana kita mencoba untuk menyelami karya Allah yang begitu besar, begitu ajaib, begitu hebat. I bas kita menghadapi perbeben-perbeben bas geluhta. Pertama, pastikan bahwa Tuhan itu dekat kepada kita. Sekalipun kita sedang menghadapi situasi patah hati dan remuk jiwa kita. Dua posisi enda igambarken oleh pemazmur man kalak si sedang berada di titik nadir yang terendah, patah hati dan remuk jiwa. Pernah nge kita mengalami suasana patah hati dan remuk jiwa? Remuk, bukan remuk. Adi ban bahasa deban, tulangnya remuk. Hatinya patah, padahal hati kan cilik kal warnana. Patah. Em gambaren si ituriken pemazmur, ia sedang berada dalam posisi patah hati, remuk jiwa. Perban kai? Perban ia nandangi bene me, ikernepken me, habis ia. Tapi bas situasi si remuk jiwa ndai, ngatakenca makana Tuhan tidak pernah jauh, sekalipun manusia sering menjauhi Tuhan. Tuhan etehna kinana bahwa bagaimana perasaan hati kita yang hancur. Eteh Dibata uga remukna jiwata sangana kita menghadapi kesulitan, pergumulan. E makana Ia hadir untuk menyelamatkan kita. La ngena atena anak-anakna enda remuk jiwana. Alu bage kataken tegas jenda bahwa sekalipun orang benar menghadapi banyak kemalangan, Tuhan melindungi tulang-tulang mereka dan tidak ada satu pun yang patah. Berarti, adi tedis inde anak Tuhan ndai, tedis ia. Perban, tidak ada tulang patah, maka ia tetap berdiri kokoh. Bicara uga pe hebatna si man dalankenna tengah-tengah kegeluhenna. Nah, perpulungen Tuhan, i bas ayat 20 kan jenda, kalak bujur pe mbue ngenanami kiniseran, tapi ipulahi Tuhan ia i bas kerinana nari. Jadi, ula kita mengeluh, ula kita merawa man Dibata adi izinkenna kita untuk menghadapi satu proses pembentukan si gelah naik level kita i bas kinitekenta. Dia terkadang menjadi kita untuk menjalani kesulitan. Gelah kita memiliki daya tahan yang kuat i bas kegeluhenta. E makana si nenda i bas Galatia 5 si menjadi teks ogenta, Rasul Paulus menegasken man perpulungen i Galatia, kai e? Kita enda tuhu-tuhu enggo merdeka. Arah kai? Arah kematen Yesus Kristus. Lanai kita enda igelari hamba dosa. Lanai kita igelari kalak perdosa, tapi kita enggo igelari anak-anak Dibata. Em kemerdekaan yang sejati si ialoken kita i bas Yesus Kristus nari. Jadi, lit dua kemerdekaan si enggo ialami kita sebagai bangsa negara ras sebagai kita kalak Kristen. E me merdeka secara fisik, negara kita tidak berada dalam penjajahan, ras dirinta enda secara rohani kita bebasken secara rohani, lanai kita nggeluh bas dosa. E maka, lit ina jenda ndai e me, erkiteken kita enda enggo merdeka secara rohani, lanai kita berada di bawah hukum Taurat, lanai kita ikuasai dosa, ula min gara-gara si kam meriah denga akapndu erbahan dosa. Ula min erkiteken status kita tadi si enggo merdeka secara rohani ndai, seh maka nggit denga kam, meriah denga ukurta, merugikan orang lain. Ula kam bage, nina Paulus. Lanai bage statusndu sebagai manusia rohani. Kam harus membuka, melepaskan kerinana belenggu-belenggu ancaman ndai si mbahanca kam la bertanggung jawab nandangi keselamaten si ialoken i bas Tuhan nari. Kam harus saling melayani, labo saling menyakiti. Alu bage, bas si sidat piga-piga pesan arah dua bagin Kata Dibata, termasuk pe i bas invokasio arah Kitab Galati, bahwa Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. E maka ula ndigan pe kita erbahan jahat. Karena kejahatan itu akan beranak pinak. Kenca bage Tuhan dekat kepada orang-orang yang patah hati, dan Tuhan akan menyelamatkan mereka yang remuk jiwanya. Arah teks enda datken kami piga-piga si menjadi perenungen banta. Pertama, e maka, mari sirasaken panggilan Tuhan man banta sebagai kalak si tek, bahwa keadilan dan pembelaan Tuhan enda nyata kal man banta, kalak si tek man banta. Dibata e berpihak kal man kalak si nggeluh i bas kebenaran, bage pe kebujuren. Kenca bage, arapkenlah, hadirkenlah bahwa penghiburan dan perlindungan Allah man banta bage man bangsata enda, seh makana urak min kalak si merasa bahwa ia tertindas. Gundari bicara kita masuk ku bas sada refleksi, kai kin kira-kira perbedaan sentabi, enda contoh saja, antara orang miskin, lalu orang yang tidak punya pekerjaan, dan orang kaya i bas zaman kemerdekaan enda. Man kalak si musil atau rakyat kecil, merdeka artinya ketika dia bisa makan 3 hari. Ia la perlu melala harapenna. Merdeka man bana e mekap ketika dia bisa memiliki pekerjaan untuk mencukupi kebutuhan rumah tangga. La melala sura-surana. Merdeka man bana e mekap uga gelah ia bebas arah rasa ketakutan nandangi hari esok. Lalah keri umur kami seminggu nari ngenda, la ia mbiar gara-gara si. Merdeka man kalak musil e me uga gelah ia banci lepas arah belenggu kemusilen. Mereka merindukan kesempatan untuk mendapatkan keadilan, hidup layak. Merdeka man kalak bayak e me kesempatan untuk berkarya. Merdeka berarti man bana memberi ruang luas untuk berinovasi, membangun dan memberi kontribusi besar man bangsa enda. Artina, arah dua wajah si nginget merdeka ndai, bab si ngenca bahwa man banta si ibereken Dibata kecukupen malah lebih. Jika Anda diberi kelebihan, gunakanlah itu untuk memberkati sesama. Jika kita sedang dalam kekurangan, jangan pernah kehilangan pengharapan. Perban kai? Karena Tuhan dekat dengan orang-orang yang remuk jiwanya, orang-orang yang patah hatinya. Bagaimana kita mencoba untuk melihat bahwa menghadirkan kemerdekaan yang nyata i bas kegeluhenta sehari-hari. Alu bage, tentu masalah-masalah ntah pe tantangan-tantangan bangsata enda i bas konteks menuju Indonesia Emas tahun 2045. Adi sinen kerna Indonesia Emas 2045, enda merupakan visi besar Indonesia menjadi negara maju, menjadi sejahtera, adil, dan berdaya saing tinggi. Visi negara kita luar biasa. Tapi untuk mencapai 20 tahun ke depan, ada tantangan yang perlu kita hadapi bersama sebagai warga negara. Kai saja e? Pertama, e mekap kesenjangan sosial ras kemiskinan si mudah-mudahan ke depannya semakin berkurang. Korupsi yang semakin merajalela, Krisis moral ras intoleransi enda pe masih tinggi bas negaranta enda. Kepemimpinan kepala-kepala daerah ras kerina pemangku penguasa negara enda pe melala ia si la berpihak man rakyat. Langa kena isu lingkungan bage pe isu krisis pangan ras macam-macam si debanna. Tentu enda kerina membutuhkan bas kita semangat sebagai warga negara, orang-orang percaya yang telah merdeka tadi, kai saja e, mari milikilah integritas, wibawa, harga diri, tertegi kam i bas perdahinndu sekalak-sekalak. Gelah uga, gelah kata Dibata nai orang benar, mata Tuhan tertuju kepada orang benar. Adi tertegi kita i bas bidang pekerjaanta, yakinlah, kesempatan-kesempatan lebih tinggi akan Tuhan nyatakan kepada kita. Kenca bage, satu pertanyaan penting man banta gundari warga Kristen Indonesia enda. Terakhir, lit info ntah payo ntah lang, bahwa negaranta enda banci maju erkiteken kaum minoritas si menguasai ekonomi 80%. Bicara lawes minoritas Indonesia enda tentu babana negeri si ndai keluar. Artina kai? Kune si positif bahwa bage me kepeken porsita si sangat banyak besar membangun negara enda. Sekecil apapun dahinta, kepeken porsi minoritas 80% penyangga ekonomi Indonesia. Tapi bas enda kita sebagai refleksi kembali dalam rangka kita HUT ke-80 enda, apakah gereja mampu menyuarakan suara kenabiannya? Apakah warga gereja, ya, sentabi, yang duduk di DPR, MPR, yang duduk di level-level tertinggi pemerintahan, aparat keamanan, mampukah ia menyuarakan suara kenabian? Menyuarakan keadilan, kebenaran di tengah-tengah lingkungan pedahinna. Ini menjadi PR orang-orang Kristen i ja kita erdahin. Karena kita berada di sana bukan kebetulan. Dibata sengaja tamakenna kita je. Apakah kam mau menunjukkan terangndu? Apakah kam menunjukkan garammu di sana? Atau kita pada akhirnya ikut arus dengan orang-orang lain, seh makana suara kenabian gereja tidak muncul di level-level pedahinta masing-masing. Enda tugas PR, menyuarakan kebenaran, keadilan, mendampingi orang-orang kecil, orang-orang miskin, kaum tertindas dan terabaikan. Enda tugas kita. Adi sini dalam skop kecil, runggun gubernur. Apakah majelis enggo banci mastiken bahwa perpulungen GBKP wargana enda enggo merdeka, enggo terbebas arah kerina si kataken ndai, pereben-pereben masyarakat ndai, apakah la ikut i je warga perpulungen? Ras bagaimana gereja mengantisipasi menolong mereka yang terpinggirkan sebagai anggota perpulungen? Berarti kemerdekaan itu tidak hanya bagi kita yang hadir pada hari ini. Bagi saja, engkai makana perpulungen la reh ku gereja sebab ia merasa tidak merdeka, la lit ongkosna misalna, la lit kolektena, la lit pedahinna, la sekolahken anakna. Uga kita melepaskan anggota perpulungenta sebagai gelah ia tuhu-tuhu merdeka. Enda contoh khusus saja. Adi la lit masalah kerna si enda, puji Tuhan. Oke. Tapi ini perlu kita bersama, kita bersama bahwa kita tidak perlu memikirkan Indonesia secara global, tapi berpikirlah untuk lokal saja lebe. Apakah jemaatku, anggota sektor beda, enggo tuhu-tuhu merdeka? Enggo terlepas arah belenggu, seh makana la ia merasa hina, la ia merasa kitik. E me erbahanca ia la hadir PJJ, la ia hadir PA. Mari simaknai kemerdekaan 30 tahun enda tidak sekedar kita ngikuti lomba makan kerupuk, ntah pe lomba kalung. Sebab merdeka baik sisi rohani, merdeka dari sisi fisik mereka itu serius. Merdeka e serius, tidak main-main. Artina kai? Artina, ula ndigan pe kita mengabaikan bagaimana para pejuang kita yang dahulu, si enggo tadingkenna, mungkin lit pada teman-teman ia, ya, teman-teman ia, pacarnya, tinggalkannya untuk berjuang. Atau mereka waktu itu sedang bekerja, tinggalkannya pekerjaannya. Bahkan suaminya pun dia tinggalkan, istrinya pun dia tinggalkan, nyawana berekenna man Dibata. Pang denga kita gudarina medem-medem saja dahinta guna mengisi kemerdekaan enda. Uga pe kita memajukan negara enda tanpa memandang bagaimana tetes darah terakhir para pejuang ndai, kita nganggur-nganggur saja, kundul-kundul saja. Bukan begitu mengisi kemerdekaan. Tapi mari kita kerja keras. Mari silawan kemiskinan. Mari silawan kebodohan, mari silawan penindasan. Kemerdekaan itu bukan hadiah, tapi itu adalah amanah dari para pejuang kita. Jadi, sekali lagi, dan kami, merdeka! Merdeka! Terus semangat, merdeka! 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 Ras ertoto. O Tuhan, KataNdu enggo seh man kami. Uga Daud sangana berada di titik nadir terendah geluhna. Remuk jiwana, patah hati. Tapi tupung ia serko man Kam, Tuhan, i je Kam peduli man bana. Mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar, dan Tuhan menolong mereka, melepaskan mereka dari kesusahannya. Tetapi wajah Tuhan menentang orang-orang yang jahat dan membiarkan mereka mati dalam kejahatannya. Uga Bapa kami merenungken teks enda. Sekaligus kami sangana merayaken HUT RI ke-80. Sampati perpulungenndu. Gelah i bas sangana kami kote, sangana kami susah ndele ate, kami la makeken gegeh kami sendiri, tapi kami serko man Tuhan. Sebab mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar. Bage pe Tuhan, babaindu kami kerina perpulungenndu gelah semangat kami, optimis kami tubena. Amin pe melala tugas, PR, tantangan dalam rangka menuju Indonesia Emas. Kami kap si suruhndu setena Tuhan bertanggung jawab guna terus mendukung program-program pemerintah. Banci jadi bas ukur kami, kenapa seperti ini pemerintah membuat perintah atau peraturan bagi kami yang menyengsarakan rakyat? Tapi kami sebagai warga percaya, maka pemerintah enda reh i bas Kam nari, Tuhan. E maka berekenndu hikmat man pemerintah negara kami. Gelahna ketika ada respon, ketika ada kritik, ketika ada suara dari masyarakat, mereka peka dengan suara itu. Gelah tuhu-tuhu negara enda banci mencapai Indonesia Emas. Negara si bersaing tinggi, negara yang adil, negara yang penuh dengan kemakmuran, sejahtera. Kami menikmati. Si nusur kami pagi menikmati sa Tuhan, erteken gerejandu, anak-anakndu, ras kerina kami warga negara, terus sepadu Tuhan membangun negeri ini. Tuhan, terpuji Kam, si enggo mbabai negara kami 80 tahun. Bahan Bapa gelah negara kami pe jauh i bas bencana-bencana si pada akhirna kami bubar. Bahan gelah negara kami tetap kami sepakat mempertahankan negara kami enda sebagai kesatuan si menyatukan kami i bas berbagai-bagai kepelbagaian. O Bapa, suruhndu kap kami guna menyuarakan suara kenabian i bas level pendahin kami masing-masing, sampati perpulungenndu Bapa. Gelah iberekenndu man bana keberanian untuk menyuarakan kenabian. Alu bage, tuhu-tuhu kami kerinana memiliki integritas terteki bas kai pe iberekenndu man kami kerina kesempatan untuk berkarya tengah-tengah doni si lebih baik. Kam si ngkuhi katandu Bapa, i bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas Jona nari, si soh Periamen, tergelar si Maria. Si nani kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nimpa mate, jenari kuburken, ngusur ku doni kematen. Si mate nari. Nangkih ku surga, erpulung Dibata, Bapa si sibar kuasa. Jenari Ia pagi, ngasup surga. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi gereja si badia, persadan kalak si badia, pengampun dosa, kinitekenta kula, kegeluhen sekalak. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana kita ersikap-sikap guna ngendesken persembahenta si mehulina man Tuhan. Dibata enggo jujurken kemerdekaan man banta, gelah gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli. Si memerdekaken kita bage pe temanta manusia ras kerina tinempa Dibata. Mari dage sehken persembahenta, jadi tanda kita mpersembahken geluhta man Dibata. Kata Dibata jadi palas man banta e mekap, pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata. Persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibatangku si simpar alu kebayaken si i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Tupung kita ngendesken persembahenta man Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden 445. Ibereken kesempaten man banta guna pertua bas ukurta sekalak-sekalak. Kenca bage kari ras-ras kita i bas syafaat. Mari sibenaken. Mari sipersada pertotonta ku Tuhan. O Dibata Bapa kami, si mada geluh kami. Enggo dekehkenNdu, o Tuhan, uga kami anak-anakNdu erlebuh man baNdu. Nuriken kerna kerina keadaan si lit bas kami. Banci jadi, o Tuhan, langa sempat kerina ituriken kami man baNdu. Kam Bapa si mpuhisa. Adi kami anak-anakNdu i bas paksa enda sangana ngalaken perbeben, o Tuhan, mekuah ateNdu sampati perpulungenNdu. BerekenNdu gegeh man bana guna ngalakenca, janah bahan gelah ia tampil sebagai pemenang i bas pergumulen. Adi anak-anakNdu sangana ia ermeriah ukur, erkiteken erbage-bage pemereNdu bas pasundu si simpar man bana. Ajari ka, persingeti ka perpulungenNdu Tuhan, gelah ula ia meganjang rukur, gelah tetap ia ngataken bujur man Kam, maka Kam kap ulu pasu-pasu si enggo ialokenna bage pe si nari ialokenna ku lebe enda. Bapa, ertoto kami nandangi kerina serayanNdu. Pendeta, pertua diaken, diaken emeritus, guru-guru KKR, pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe ras panitia-panitia. Tuhan si mpuhisa, gelah itetapkenna tole kerna pendiloNdu man bana sekalak-sekalak. Alu bage tetap ia semangat, Tuhan, i bas ndahiken dahin-dahinNdu guna kemajun gerejaNdu ku lebe enda. Bage pe tentuna Kam si masu-masu kerina perpulungenNdu i bas erbage-bage kengasupen rikutken pendahin usahana ia berkarya tengah-tengah doni enda. O Bapa, Kam si nampati perpulungenNdu. Kam campur tangan guna njaga engkau i perpulungenNdu, gelahna tetap ia semangat ndahiken dahinna, jenari ibuktikenna maka arah kebujurenna ndahiken dahin-dahinna, i je ia tuhu-tuhu banci menikmati berkat-berkat Tuhan si luar biasa. Bapa, ertoto kami jenda, e me kerna anak-anak kami kerinana i bas tumbuh kembangna bage pe sangana sekolah kuliah, bage pe sangana ia dahin, bage pe si sangana ia meniti karirnya, ntah pe anak kami si merina teman-teman, ras pe si enggo sepakat ia untuk menikah, bage pe anak kami harus enggo erjabu langa erjabu. O Tuhan, kerina situasi anak kami enda, nesen kami terus perkuah ateNdu Tuhan si masu-masu, si mereken si mehulina man bana kerinana i bas waktuna. Bapa, kami tetap ertoto nandangi kerina anak-anakNdu si enggo menjadi orang tua tunggal, bage pe orang tua kami Saitun, bage pe man keluarga-keluarga si langa denga jumpa tuah, bage man kerina Moria-Moria sangana tuah. O Tuhan, Kam ka hadir untuk memberkati kerinana, gelah malem atena meriah ukurna, sehkenNdu kerina si terbaik man bana. Bapa, man anak-anakNdu si ulang tahun, subuk ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabunna, Tuhan si masu-masu, gelah mejuah-juah ia, panjang umur, tambah rejeki, bage pe meriah ukurna perbena, i bas ia ndalani wari-warina terlebih, i bas ia rusur erteleh ate ndarami sura-suraNdu. O Bapa, ertoto kami jenda. E me kerna dahin-dahin gerejaNdu sada minggu enda, Kam si ngiahken kerina perpulungenNdu, gelah erterepna ia pulung berpartisipasi i bas dahin-dahin gerejaNdu. Bage pe Kam si mpuhisa kerina serayanNdu si menjadi penyimpul Tuhan i bas PJJ PA-PA. Bahan gelah arah Kata Dibata si pesehna enda nambahi kiniteken perpulungenndu. Bapa, ertoto kami jenda, e me kerna kemahenndu keluarga diaken Nande Ripka Siregar Bulu Sembiring, si gundari sangana berduka. I ja Tuhan bas wari ndebih, Kam enggo cidahken kuasandu, enggo lebuhndu kekelengen kami naras Bapa Ripka Siregar. Bapa, Kam si ngidah uga suasana hati yang remuk jiwana erkiteken kelawesen sosok imam kepala Bapa tengah-tengah jabu. Tuhan, berekenndu gegeh man keluarga kemahenndu. Kam si menopang ia pe, Kam si mereken pengapul si tuhu man bana gelah lampas ia kerina teratur. O Tuhan, ertoto pe kami kerna kekelengen kami, e me Nande Mika Sebayang, si gundari enda irawat i Rumah Sakit Sudirman. Kam Bapa si mpuhi kerina proses pengobatenna gelah lampas ia madan, gelah lampas ka ia beraktivitas bagi biasana. Bage pe kerna kekelengen kami kerinana si sangana lit i bas proses pemulihna Tuhan, ertoto kami kerna Nande Tawan Sembiring Brahmana, kekelengen kami rehna Dianawati Bulu Sinulingga, Hendrik Ipander Sepuh, Nande Marina Ginting, Nande Rebo Karo-Karo, Yogi Okta Fernando Sembiring Meliala, Nande Kiki Kembaren, Bapa Febri Ginting, bage pe si la tersinget gelarna Tuhan, i bas kondisina masing-masing Tuhan si masu-masu. Gelahna igejapkenna wari lepas wari, kehadirenndu mereken kesempurnaan bas pemulihen kesehatenna. Keluarga pe si ngarap Tuhan mereken man bana kesabaren, gelah banci arak-arakna kerinana alu dem kasih sayang. Tuhan, pemerintah negara bangsa kami pe, Kam si nemani ia gelah banci ia terus memikirken kesejahteraan kami sebagai warga negara. Bapa, i bas waktuna kami kari mulih, Kam nehken kami, Tuhan, i bas mejuah-juah. Bage pe ntah kai gia kegeluhen kami sada wari enda dalam rangka HUT RI, Tuhan, Kam si jaga kawali kami gelah mejuah-juah kami, meriah ukur kami i bas kami merayaken kemerdekaan kami bas wari enda. Kam pe, Tuhan, si ngaloken persembahen kami ras syafaat kami enda. Enda me, Tuhan, toto kami, si la sempurna enda, endesken kami ku Kam, pelang-pelangen AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Sisehken padanta man Dibata i bas responsoria. I bas kemerdekaan bangsanta, kita dilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita dilo membangun kegeluhen bangsanta gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mperteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-enden 396. iajari Tuhan i bas pertentuhan. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kami. Ola min kami, tapi ola kami sebab kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si kekal. Turang ras senina kekelengen Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhndu. Berkatlah, jagai kemerdekaan bangsata dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen patuh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.